شو نعمل؟ بدنا نحكي؟ نوبة يردانم يتكدم تفسة مغا يردانم يتلس سيشرة زرا ينبج مخ تلسيشرة برنس عبد الله هاشميتم يا حمادة هم ياشش يردانم قصري أردني يوخنو يوخنو صيزات يا بتدا مين رشيب ورا طوش لزرم يردانم قسات معان يتو قارشهم وري أديجهر يا عمان دس أريب همري أديجهمي وري يا أصا برنسم معان إجراءات عمان وقاقمة ودري غرسانوس قرال وثمان قتاتي إنجي قرال الشياطين ويا يا وجهات إنجليزري وثمان لها ذي قتاهم يا ششت إنجليز همرا عرب همرا شريف حسين يطر عبد الله برنس عبد الله يادم حجازم دست حجازم قيكري يبنهر ز أردن وقاقوا يطونرير سيريا مقوات فيصل يطو فيصل قرالوا يخوا سوريا سيري لبناني فلسطيني يرداني زغسو زقرال يخوني أو جحا أو فرانسيس هر يامدو داوا خوري ميسلون زاور فيصل يزر ياقوتا فيصل يزر ياقوتا سيريا قنجائم سيريا قرالور قتا ومخ برنس عبد الله يدا أبوكونو يقشم يدا أبوكونو يدا أبوكونو يا حاتي قنا مسيبا ميسلون زاور زر يا غكودار خبر سخيخم يردانم كا ققرو آوا يردانم نخ قنانو يردانينجي عرب قرالوا يوهنو يا وجيحا يردانم دس أديك همرا عرب همرا قد يا أبوقوا برنس عبد الله يا بدد مين رشيب ورا طوشر الزرم عمان شقش نستم أديك هم يا حمادو حبجوقة سعيد يونا ريريتري يزمنا مصونا مقوا سعيد يونر ونا تيغب سحاتي برنسم يقونو شتي عمان نخ تيغب سحا هم يا ششت ار باشتحم ونا فاشوك ناس مين رشيب ورا طوش بغم ياوخاتي باشتحم يونا صوا يا صار أبم ناس سعيد حبجوقة يونم صسات سعيد حبجوقة يونا يجاي وج قرالم ونفسهم يا ونو راحات أونر قرالر يا بددو شاوخوام أديهم صازاس أو بوليتك أو خمرة ذا أو خمرة كحو يا بددو مين رشيب ورا طوجر بغرم حفجوقة سعيد منسترو أنا طيراتات سعيد حبجوقة أنا طيراتا بوجه يطون يصر مفز عمر حكمت أبمي أنا طيراتا من أهري منستيرو أبمي وج زم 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 حاوجو منستر هر خوش غزا بوليتيك أوكمك إنجي يبددو سعيد يطون رير عمر حكمت مفز يشنرير وصفي مرزا باشا مرزا باشا ميقر أهر بوليتيك أوكم كحاس يا بددو مين رشيب ورا طوجري بلرم إنجليز عرب يردان إنجليز زقرؤان أوكم دها ورش أوكم يا وجيحو شبسات لكم سعيد حبجوقرا جرندوقا شمس الدين سامي أدي أربهم يا غرسو زكوست ياشري زقرؤانهم إنجليز عربهم يا زقرؤانهم برواهات يا يا قريم حنو يا قريم يحو Абым иужь Инглиз Инглиз Иордание зэгурыӏуэн ӏуэхур нэхъ Иорданым и фӏагъэ къикӏуу нэхъ тегъэпсыхьауэ ящӏа. Абым иужь занщӏэу Ӏурдыныр инги яухыу щӏадза ӏуэхущӏапӏэхэр, еджапӏэхэр, сымаджэщхэр. Сыт къэралым и хуейми ӏуэхуу щӏадза. Адыгэхэми сыт щыгъуи я бэлагъ хаса ӏуэхум. Ямыгъапэм хуэдэу псэуатэкъым. Сыт ӏуэхум, сыт къэралым и ӏуэхум щыӏэми, я ӏуэхур яхахьэт. Япэ дыдэу министеру ӏэнатӏэ зратар зэрыжаӏам хуэдэу Хьэбжокъуэ Саид, абым иужь Хьикмэт Мафӏэдз, Омар Хьикмэт Мафӏэдз, етӏуанэрей, ещанэрейр зэдэха минрэ щибгъурэ тӏощӏитӏрэ бгъум Хьэбжокъуэ Саид прайм министеру, министерхэм я тхьэмадэу ӏэнатӏэ ари ӏэнатӏэ ирата. Абым иужь Токъуэхэ Уэсфи Аббас Мырзэ ари министеру хъуа. Абым иужь зэдэха Саид трагъэува. Саид прайм министеру, министерхэм я тхьэмадэу плӏэ хъуа. Минрэ щибгъурэ тӏощӏищрэ зым яужь дыдэм ара и ӏуэхур прайм министр къуэдзэу щыта. Абым иужь кӏуэри парламентом и тхьэмадэу хъуа. Илъэс минрэ щибгъурэ блыщӏрэ тхум нэс. Апхуэдэу Саид политикэ ӏуэхур зрихьа ӏэтащхьэу, тхьэмадэу. Абым къыкӏэлъыкӏуар Омар Хьикмэт Мафӏэдз, абым къыкӏэлъыкӏуэр Аббас Мырзэ. Ахэр псори министр, прайм министр, министр тхьэмадэу хъуаӏым. Абым иужь Ткъокӏуэри Хьэбжокъуэхэ я щӏалищ министр хъуа, Иззэддин Хьэбжокъуэ, Фози Зухейр Хьэбжокъуэ, ахэри министр хъуа. Абым иужь Техухэ я щӏалэ Сами Аюб Теху, ари министр хъуа. Абым иужь Дукъан Омар Абдалла хъуа. Абыхэм яужь зэкӏэлъхьэужьу зэрыжытӏам хуэдэу. Я лъэкӏ къагъэнаӏым. Япэ дыдэу принц Абдулла и гъусэу Саид Хьэбжокъуэрэ Омар Хьикмэт Мафӏэдз. Пащтыхь Тӏалал и гъусэу етӏуанэрей пащтыхьым Хьэбжокъуэ Саид Уэсфи Мырзэ Къумыкъу, ещанэрейр Аббас Мырзэ, ахэр етӏуанэрей къэралыгъуэм Тӏалал и гъусэу лэжьахэм ящыщ. Ещанэрейр пащтыхь Хьусейн хъуа. Пащтыхь ещанэрейр. Пащтыхь ещанэрейм и гъусэу хъуахэр япэ дыдэу Саид Хьэбжокъуэ. Уэсфи Мырзэ, Къумыкъу. Абым иужь Аббас Мырзэ, Токъуэ. Абыхэм къакӏэлъыкӏуар Иззэддин Хьэбжокъуэ. Абым иужь здэдэха хэта я къуэ еплӏанэрейр. Уэсфи Мырзэ, Гӏиззэддин Хьэбжокъуэ, Сами Аюб Теху, ахэр псори Кърал Хьусейн, пащтыхь Хьусейн и гъусэу лэжьахэм ящыщ. Мухьэмэд Али Рыда Шмидт ари министер хъуа, Гӏиззэддин Хьэбжокъуэ къыкӏэлъыкӏуа, Уэсфи Мырзэр къыкӏэлъыкӏуэжа. Нэхъыбэу ӏэнатӏэу министеру дербар Хьэбжокъуэрэ Уэсфи Мырзэра. Абым иужь Теху, Сами Теху, Сами Аюб Теху, абым иужь Абдылкъадыр Тӏащ, Абдылкъадыр Тӏащ Къуэкӏуэщысокъуэхэ ящыщ. Абдылкъадыр Тӏащкӏэ ящӏэ езыхэм, ауэ езыр Абдылкъадыр Тӏащ Къуэкӏуэщысокъуэ. Сами Аюб Теху къыкӏэлъыкӏуэжа. Абым иужь Умар Абдулла Дыхъукъан, Умар Абдулла иужь Зухейр Хьэбжокъуэ, абым иужь Сами Аюб зэдыхьа. Абы иужь зы шэшэни Саид Бино, минрэ щибгъурэ блыщӏрэ им. Мухьэмэд Нури Шэфикъ, и анэр адыгэу, и адэр Арнаут, Албанием. Абым щыщ ари адыгэу ябжа, ари министер хъуа. Абым иужь зэдэхьа Мухьэмэд Башир, ари шэшэн. Абым иужь Умар Абдулла Дыхъукъан, Сэбэншыхэ я щӏалэ, Зухейр Хьэбжокъуэ зэдэхьа министер хъужа. Абым иужь минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ ищӏрэ бгъум Ахьмэд Дыхъукъан, Умар Абдулла и унэкъуэшыр, ари министер хъуа илъэсищкӏэ. Абым иужь Енал Хьикмэт Мафӏэдз, Умар Хьикмэт и къуэм, Умар Хьикмэт и къуэра, ари министер хъуа. Абым иужь зы шэшэн Абдулбакъи Джэммо и цӏэу зыгуэрэ хъуа. Зэдэхьа Умар, Умар Хьикмэт Мафӏэдзыр тӏо зэдэ хъуа. Абдулбакъи зэдэхьа хъужа. Абым иужь зэдэхьа Мухьэддин Токъ, доктор Мухьэддин Токъ министер хъуа. Абым къыкӏэлъыкӏуа Мунир Шыброкъуэ, Собэр, Мунир Собэр Шыброкъуэ. Абым иужь Мухьэмэд Хъер Мамсыр Бэсэж, ари министер хъуа. Абым иужь зэдэхьа Саид Шыкъым хъуа. Саид Шыкъым иужь Лъышэхэ я щӏалэ Маӏмун Нуриддин. Абым къыкӏэлъыкӏуа Мухьэддин Токъ зэдэхьа министер хъуа. Абым иужь дипхъухэм ящыщ Нанси Нэгуэр, Нанси Бакир и цӏэу, Нанси Наурыз Бакир, ари министер хъуа. Абым къыкӏэлъыкӏуар Шыкъымхэ я къуэ Набий, Наурыз Шыкъым, Наурыз Джэмил Шыкъым. Абым иужь Яхья Мусэ Кэсэби, Чэсэбийхэ я къуэ министер хъуа. Абым къыкӏэлъыкӏуа